Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Mama, suwa mallulla maqilla mata llaqtanchikpaq kichkan wawqillaykuna pallaykuna. Qayariki chaykaramuchkanchik. Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 17 febrero killa. Horanchikpaq 8:07 de la noche, taytanchikpa sutinpi rimakuykuylla llapallaykichikpaq. Y kaqayriki ña programanchikta qallaykullanchikña wawqillaykuna pallaykuna. Ah, yapatawan mana presidenteyuq kachkanchik, manapas watapi. Presidente kanchu, wawqikuna, panikuna. Bueno, chaymanta rimachkasunchik. Punta qallariypiqa wakiq willakuykunataqa ya chiqapchaykullasunchik. Kay Limapi riqayna punchaw karqa paro, paro transportistas, pero mana llapachanpachu, sino el Rápido nisqan chaymanta chay huknin ima empresas kasqapas chay iskaylla riki parokurqaku. Aw, hinaspanku incluso hasta Congreso punkukama chayayta munallasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero policía harkarun riki, chay huknin kaqaya kaypi kachkan. A ver, ima empresam kay? Kay qillucha Huáscar, Alos Huáscar. Huáscar y Rápido paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw movilizacionta rurakullarqaku. Justamente kay wañukuykuna kasqanrayku, llakiykuna kasqanrayku choferta wañuchichkanku. Wañurachinku kamas riki programaykunku movilización nispa chay rapidopata chay chayman pertenece choferta wañurachillasqaku paqarintinpa aymis convocaykunku movilización karqa qayna punchaw. Y chayñataq chay huknin empresa o empresa Huáscar. Huáscarkunapas chaynataqmá ñuqaykutaqa nishutam cobrawachkanku 50 soles inscripción, 50 mil soles, mana 50 soles llachu, 50 mil soles inscripción, 15 soles diarios por vehículo. Y chaynapi movilización qayna punchaw rurarqaku. Pero manam ni chay moviliza astawanraqmi wawqillaykuna movilización tukurun. Chaqaya wañuy karun kimsa wawqillaykuna pallaykuna. Atentado, kimsa atentado nisun mana kimsa wañuychu. Kimsa atentado. Kunanqa empresa El Lorito, Ruta B y Azules de Colliqui. Paykunata wawqillaykuna pallaykuna y wañurachillanku rikaw conductor de línea JC o El Rápido. Y kaqlla paykuna nichkanku, ah, wañurachiwanchik chaynaqa yapatawan movilizacionman. Ah, wawqillaykuna pallaykuna, si chay movilización solucionanqachu imaynacha, porque sichu mana kay leykunata tikranqakuchu hinaptinqa manayá. Manayá riki wawqilla sayanqachu hinallaya. kakunqa kay sasachakuy. Hinalla kakunqa. Porque paykuna nichkanku movilización rurasunchik nispa kaqlla qayanakuchkanku movilización. Kay tawa empresakunaña, Rápido, Lorito, kunanqa musuq yapakuchkan Lorito, Ruta B, los Azules de Collique, Ay wawqillaykuna pallaykuna, mama kay vidaqa vidachu Limapi wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, taytanchiktaña mañakusunchik allin autoridadta churaykuptin, kay hamuq eleccionpi allin autoridad churaykuptin, ay sasachakuykuna solucionakunanpaq. Wak Nicaraguapina, Nicaragua karqa huk llaqta total corrupción total. Más peor kay Perumantaqa, paykuna chay pandillerokuna dueño kakurqa, paykuna churaq alcaldetapas, alcaldetapas. Paykuna riki kamachiq imaynan kay yunkapi, yunkapi kay narcokuna, igualito tierra de nadie deteneruqku, apaytaqa aparullaqkuma, chaymanta paqarin minchantin kachaykamuq juez puni kachaykachiq. Manaña tukurirqaña chay sasachakunatin ichaqa huk cristianota, chiqap cristianota, mana kay wakiq bamba cristianokunatachu como Trump, como pikuna niswanchik, como kay Perupiqa como Aliaga, o esos pastores kay Aliagawan riqkuna. Chiqap cristiano tomaykun, chaqa rikaw reunionkunapi siempre Bibliata pay hapiykun, Bibliaman hina payqa. Hasta chay hatun reunionkunapipis Bibliata siempre ñawinchan. Y kunan Nicaragua, país más tranquilo del mundo, más pacífico del mundo. O sea, chaskiykurqa kay Bukele, país más peligroso del mundo kunanqa. Tayta Diospa yanapakuyninwan. ¿No? Incluso pay nirqa rikaw sabiduríata mañakuna taytanchikta, imaynam chay faraón mañakurqa, faraón nichkanchik, imaynam kay nana este a ver, Davidpa churin rey Salomón, faraón nichkasqanchik. Rey Salomón imayna mañakurqa sabiduríata, anchayna mañakunanchik sabiduríata gobernanapaq, hinatqa ñuqataqa yanapaykuwan llaqtay más país más pacífico del mundo. Chaynata necesitanchik wawqillaykuna, pero chaypaqa llaqtami mañakunan Tayta Diosta. Cristianokuna mana pantananchikchu, mana riki payqa izquierda, payqa derecha, payqa kayna wakna, chayman riki nispa mana votana, sino aunque izquierdapas, derechapas, centropas, maylawpas kachunya, sino hawasunchik allin runata. ¿Aw? Kay congresoman riqkunata riki pantarunchik, aw, fujimorismo, fujimorismo total. Imaynam fujimorismo munanqa botonchikta qusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kachkanman huk alternativas. Chay paykunaqa allintapas gobernaykullawaswanchik. Ma rimari wawqichallay panchallay chayñataq riki chaynallataq Callao. Chaqay Callaopi iskay policiatapas balearullanku wawqillaykuna pallaykuna. Iskay policía chay kirisqa karun porque balawan apinakurunku chay extorsionadorkunawan riki wawqichallay panchallay. Chaqa ya policiakuna kirisqa tarikullanku. Tierra de nadie kay Perú llaqtanchik, principalmente Lima, chaynataq wak Chimbote, wak Trujillo law, y chaynallataq kay Arequipa nichkanku, tercer lugar Arequipa. Y claro, y yaqa lliw llaqtakuna rikaw kay Ayacuchopas manam escapachkanchu, Ayacuchopipis kachkan delincuencia siempre ñawinchachkanchik, carrota suwarun, motota suwarun, asaltaron, celular kay no, aunque organizado kachkanchik, y kachkan rikaw rondas urbanas, chay hatun organización nacional de ronderos chayman pertenece, pero igual organizakuspa chaykunata millasunchu wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq mallaymam obrakunamanta rimaspaqa más de 60,000 obras paralizados. Imam chay wawqichallaykuna panichallaykuna. Nichkarqanchik rikaw, ari yakuchataraq mañaykuchkanchik rikaw kunka chakinayaptin. Nichkarqanchik rikaw wawqillaykuna pallaykuna. A nivel nacional, nichkanchik, a nivel nacional, 60.000 obras paralizadas desde 2012. Chunka haykañata kunanqa, 2022, 23, 24, 25, 26, chunka tawayuq wataña chay obrakuna mana qispinchu. Y kayta willawachkanchik pitaq Banco Mundial, mana kaytaqa willawachkanchik kaqninchu INEO, kay Perupi kay autoridadninchikkunachu, sino Banco Mundial niwachkanchik wawqillaykuna. Kanmansi kasqa 132 mil proyectos de inversión pública. 132 mil chay 132 mil, o sea kay watakunapi desde 2012 manta qallaykuspa. Y mana llapan tukusqachu. Mana llapan wawqillaykuna pallaykuna. 45% de ese 132 mil, chaymi chay 60 mil obras mana avanzanchu. Ari chay tarik tahuchakuykunku kay reporte, revisión de finanzas públicas. Niwachkanchik, 47% de gasto ejecutado no estaba contemplado en el presupuesto inicial. O sea, kayta nisunchik municipiokuna, gobierno regionalkuna, chay obrakunata qallaykachinku riki aw llaqtawan chay votokunapi yanapachikunankurayku, incluso mana presupuestoyuqkunata rikaw. Achka, achka horata chay nirqanchik mana presupuestoyuqmi chayaq kachkan, si bien cierto existe proyecto, pero mana desde MEFmanta kanchu presupuesto, puchu puchuchata qunku, puchu puchuchata watan watan qunku, manaña obra avanzariq. Kaq kay Huantapi, proyecto Esmeralda. Aw? Y chayna llaki kachkan wawqillaykuna pallaykuna. 2850 chay 60 mil manta, 2850 avance mínimo. Chay wakiq obrakunaqa parte infraestructura obrakunaya y parte salud mana avanzanchu. Chayna niwachkanchik kay Banco Mundial wawqillaykuna pallaykuna mana kaytaqa hukaqnin periodistachu, a veces periodistakuna hurqumun kayna reportekunata tinqa. Chay periodistaqa chiqnispanmi, kaynaspanmi, waknaspanmi, chayqa mana allin periodistam kaynan waknan nispanku a veces ninku rikaw. Entonces Banco Mundial kaytaq nichka wawqillaykuna pallaykuna. Banco Mundialqa imataq chay Banco Mundial manam chay qullqita prestan llaqtakunam chay Perú suyunchikmanpas qullqita prestamurqa. Perú suyunchik prestakurqa kaypaq wakpaq necesitallani qullqichatay prestaykamun, ya prestasayki nispa prestaykamun. Y claro, chay como cualquier préstamo kutichina interesniyuqta wawqillaykuna pallaykuna chay obrataqa. Obrataqa nichkasqan qullqitaqa. Mallay mama rabianchikpi tikranpatalla rimachkanchikpas. Chay qullqita prestawanchik como cualquier banco, kay mayqin bancomanpas, mayqin bancomanpas, cooperativa o caja chayman rinku, entidad financiera. Marinki prestaway wiraqocha, prestaway papay, mamay, ñiñucha, kaypaq wakpaq necesitaruni. Wasi ruwanaypaq, carro rantinaypaq, kaypaq wakpaq. Ya prestaykusunkimiki. Hinaptin imataq pasakun? Kutiykachipunayki rikaw, nada nadamanta chay prestakusqayki. Chaynam chay Banco Mundialpas prestakamun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaykuna qhawarispa ojalá rik autoridadninchikkuna kaykunata qhawarichkanman hinaspa rik avanceman churachkanman kay obrakunata rikaw. Pero mana sanción kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi sanción kanan kay mana riki yanqapas yanqa chay primera piedrakunata churaparunku hinaspa mana presupuestoyuq llaqta engañolla. Paykunamantaq primera piedra churarunqa mínimo qullqichata quykun kaywan avanzachkaychik. Así no, pues wawqillaykuna pallaykuna Vinchospipas chay pasakuchkan. Mana Vinchollapi yaqa llapan llaqtanchikkuna chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero Vinchospis pasakuchkanmi chay. Mas rimari wawqichallay panchallay kay tupallaykachisun tumpachata a veces desconcentrakusqa maw. Chaynallataq kay 2026 paq qullqi kakuchkan municipiokunapaq wawqillaykuna pallaykuna. Arí, qayna watakuna, huk watakuna cortaykamurqa presupuestota. 1 millón, 2 millón, 3 millón, yaqa 4 millonchusmi Vinchosmantapas cortaskarun, yaqa llapan distritokunamanta rikaw, lliwchapas wawqillaykuna. Karqa recorte presupuestal. Pero kunanqa wawqillaykuna pallaykuna nichkanku qullqis kakuchkan kunan watapaq. Leyman hina obrakunapaq mana chay favores políticos nisqanpaqchu, mana chay falsas consultorías a los amiguitos con planillas doradas mana chaypaqchu, pero qullqi kaptinqa imapiñapas gastanqakuma kay alcaldekuna funcionariontin. Allinta rimachkanchik kunanqa qullqis kakuchkan wawqichallay panchallay. Manaña gastanay gastay atinankukama chaynata nin wawqillaykuna desde el Ministerio de Economía y Finanzas con resolución ministerial. Chaskinqa municipiokuna 1892 municipios lliw llaqtanchikpi qullqita chay famoso Foncomún nisqantayá, Fondo de Compensación Municipal. Chaqa ley kaykurun Ley de Presupuesto 32.387. Chaypi nichkan kay 2026 paq kay tasa de impuesto promoción municipal chaysi subieron al 2.5%. Hinaptinqa chaywanqa 10 mil millones de soles nisqantas aypunqa lliw municipiokunaman. 10 mil millones de soles, a ver. Sichun igualcha, mana iguallaman partinqachu, sino según necesitasqanku hina, según población, rikaw. Pero sichum igualchallaman partinmanku, aw, 10 mil millones, 10 mil millones entre, a ver, dividiykusunchikyá, más es un cálculo, wawqillaykuna, pallaykuna, a 1892 mil. Mamallay, mama, cada municipio sichum igualchallaman aypunman rakinanman hinaptinqa haykatas chaskinman kay 1892 municipios a nivel nacional, porque chayna kachkan municipiokuna rikaw, Limapi, Ayacuchopi, Cuscopi, Punopi, Yunkapi, lliwchapi, llapachanña municipio 1892. Sichum igualchallaman partiykunman chay qullqita hinaptinqa haykas tupanman cada unoman 5 millones wawqillaykuna pallaykuna por municipio. 5 millones por municipio, pero ya nichkanchikña, según municipiokuna riki manam lliwchapachu igual presupuesto riki, aw. Wakiqchiki chaskinqa 1 millonta, wakiq 2 millonta, wakiq 5 millonta, wakiq 10 millonta, incluso hasta 20 millón chaskinqaku municipiokuna. Chay Foncomuntayá mana chay huknin chay obratachu chay chay a veces riki municipionchikkuna financiamuchkan gobierno centralmanta, diferentes entidades, mana chaychu. Y gobiernos provinciales mínimo, o sea, pues 5 millones. Wakin 6 millones, wakin 10 millones, 20 millones, hasta 50 millones chaskinqaku. Gobiernos regionales igual. Aunque kaypi mana nichkanchu gobierno regionalmanta, solamente nichkan municipiokunamanta. Pero yachanchik, kay presupuesto qhawaqkunaqa mana lliwchapachu qullqin igualchalla. Wakiqpaqmi riki achka qullqi, wakiqpaq menos qullqi, rikaw. Pero igual chaqa nichkanchik mínimo cada municipio chaskichakuykunqa sus 2 millones. Mínimo. Hablando de Vinchos, siquiera pues recibirá unos 7, 8, 10 millones. ¿Ah? Porque Vinchos allinchan presupuesto. Y chaywanqa incluso personalman paganankupaq personal contrataykunqaku ay yanqaña sisita hina wakiq municipiokunaqa chay qullqita gastasun ya chay Funcomunmiki principalmente sueldopi utilizanku. Chay Funcomunmantam ganan alcalde, gerentenkuna, jefes de línea, llapa trabajador. Y chay qullqichatam as puchuchaykachispanku rakichaykunku. Chay obras directas ninkuchu, administración directa, taxa obrakuna, riki, valorizado en 10,000, 50,000, 100,000, 200,000, 500,000, menos de un millón. Porque 2 millones mantachu, 1 millón manta hanaymanqa necesita riki ya una proyectowan ñuqallaykuna. Así que kunanqa wawqillaykuna pallaykuna ña pasachkan, ña Vinchospi pasarunñachusmi kanpas kay este presupuesto participativo. Entonces chay presupuesto participativopi mañana riki karqa lliw este actividadkunapaq, organizacionninchikkunapaq, diferentes actividades, más plata, más proyectos wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque chay 10,000 millones chaytam aypunqa wawqillaykuna pallaykuna llapan municipiokunaman. Chay Foncomunta, famoso Foncomunta. Porque iskaymi kaw, iskay hukmiki chay obrakuna riki solicitakusqanku, desde Congresomanta aprobaspa riki presupuestochata qumunku. Pero chay qullqiqa riki chay obrallapaqmi servikun. Carretera, colegio, posta, etcétera, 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 saneamiento básico. ¿Aw? Pero kay Foncomunñataqmiki propio del municipio, wawqillaykuna pallaykuna. Wakin municipiokunapiqa incluso sueldonkutapas yapakuykunqakuraq. Chaymi kaypi niwachkanchik plata exclusivo para obras, no para pagar favores políticos. As qatillinkuchikkunata riki, kunanqa riki contrataykunqaku chaywan riki, yanapawarqankimiki kunan kachkan qullqi, kunan ya kay apoyo asistente no sé qué ima sutikunawanchu contratanakunqaku. Y niwachkanchiktaq obrakunata ruraychik, no es para, kaypi nichkan en un buen cristiano niwachkanchik, ese es para obras de inversión pública, no es para pagar asesorías fantasmas, no es para pagar a los hatillinkichos, no es para contratar encapuchados ni matones nichkan, no es para subir sueldo a los gerentes, alcaldes o pikunapaqpas. Es para obras en beneficio del pueblo. Y niwachkanchiktaq, haynawata nirqa incluso publicarqa hinata yanqa ñuqata hapiwanku chay MEFpa nisqanta publicarqanchik. Municipio de Vinchos haykatataq gastaykurqa llapan presupuesto, mana lliwchatachu. Solamente 67% tenga más de 30% kutikurqa wawqillaykuna pallaykuna qullqi. Porque chay qullqiqa manamiki churarayanchu, kayta qullqitaq churakuykusun watanpaqña. Manam chayqa riki bolsilloykipi wayqaykipi qullqi hinachu, wayqaykipi kan 100 soles. Rantiramunki zapatochata rikaw 30 soleswan, hinatin puchupusunki 70 soles rikaw. Chaytaq churakunki rikaw. Mana chaynachu wawqillayku. Wata tukurun, chay qullqiqa chinkanñam. Chinkaspaqa mayman kutikuykun MEFman ya gobierno central wawqillaykuna palaykuna. Mana chay calculaykurqanchikchu, chay faltaruwarqa wawqillaykuna, hayka qullqiya kutikurqa wawqillaykuna palaykuna kay vinchusmi mana gastasqanku. Y justamente chaymanta piensaspa, chaymanta rimaspa niwachkanchik advertencia. Trabajaychik kay watapi chay qullqita, porque mana chayqa manachun gastanqaku kunan wata hina. Incluso chay qullqisapa dejaykunqaku riki kay hamuq hamuq alcaldekunata rikaw, un presupuestazo van a dejar wawqillaykuna palaykuna, hinaspañataq chay kaqlla recortamuyta qallaykunqa rikaw, medio millón menos, un millón menos, chayna rikaw, porque chaynami kay cambio de alcaldiapaqpas alcaldekuna chaskiykur achkallaña qullqita, chaymantaqa ña watan watan recortaramun, menosarurqa rikaw. Nichkanku, sichum kay 2026 pi mana chay qullqita gastanqakuchu hinaptinqa chayqa kutikunqas. Pierden wawqillaykuna, pierden la plata. Pierden la plata. ¿Ah? Nichkanku, a partir de 2027, además, municipiokunapa kananña chay instrumento de planificación actualizada, certificados ante CEPLAN, etcétera, etcétera, wawqillaykuna, palaykuna. Así que, señores gerentes, paykuna riki chay llamkayman churakunanku, rikaw, hinas actualizananku. Achka municipionchikkunam kachkan mana actualizasqa. Achka municipionchikkunam kachkan, wawqillaykuna, pallaykuna, hina puntata hinalla llamkakuchkanku. A lo menos Vinchos, a lo menos Vinchos, chaypi yanapachakuykurqanchik. Ya está actualizado. Documentonkuna actualizasqa kachkan. Socospa wakiq llaqtanchikkunapa imaynaya kachkan. Vinchospaq ña documento actualizado. Chay llamkay karqa riki kay 2024 watapi. Asesorkuna allinta riki presupuestayqa llamkaykurqa. Cualquier trabajador yaykuq simplemente copy paste ña hasta 2027, no sé, chay watakama ña presupuestasqaña, ña plan de trabajo ruwasqaña, simplemente ima funcionariopas yaykunqa ima áreamanpas simplemente a cumplir. Porque ña kachkanña, porque puntakunataqa manam chaynachu karqa, puntataqa cada uno rurakuna kaq plannikita. Kunan wata imatataq rurallayman nis tiantiyaykus tiantiyaykus kaychataña, qayna wataq kayta ruwarani, kunan wataq kaychataña, wakchataña. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna pinsa pinsaykuspami plannikita ruwakuspayki jefekiman presentanki, jefekiñataq chayta presentanqa hinati chaywan riki presupuesto chayki lluqsimuq watanpaq o chay watapaqpas. Kunanqa manaña wawqillaykuna pallaykuna todo está planificado ña qillqasqaña. Ima funcionario, ima jefe de oficina ninchik, ima jefe oficina o trabajador yaykuspapas simplemente chay planta hapiykuspan chayllata cumplinan. Kay kaytami churasqaku, kayta ruwasaq, chayllata ruranan wawqillaykuna pallaykuna, pero chayna rurasqaña kachkaptinpas manamá atinkuchu cumpliyta, chaymi llaki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi niki kay municipio Vinchospi qayna wata solamente 67% llata cumpliykunku. Wakiqtaqa mana gastankuchu, a pesar de que ña presupuestasqaña kachkan, kay qullqim kaypaq, wak qullqim kaypaq, kaynapaq, waknapaq, ña valorizasqaña kachkan. Principalmente oficinakunapaq, áreakunapaq, wawqillaykuna pallaykuna. Lliw municipiomanta rimachkanchik, yo estoy hablando de Vinchos nomás. Lliw municipiokunamanta rimachkanchik. ¿Ah? Manam puntata hinaña, puntataqa chaylla llamkapakuspaqa cada uno plannikita ruwakunayki kaq. ¿Ah? Manachu allinta planta ruwakurun, ya te fregaste, pues, ¿ah? Jefepas qawasun, imay kayqa kaynataq ruwan planta. Kunanqa mana, no necesitas hacer plan. Ña planqa rurasqaña, simplemente chayllataña copiachaykuspayki presentaykunqa, arí, qayna watam kayta rurasqaku, kunan watapaqpas kaymi rurana kachkasqa, así kayta simplemente copy paste. Copiaykuspa entregaykunalla, firmaykuspa entregaykunallañam chayqa, wawqillaykuna, pallaykuna. Pero siempre es necesario riki cada jefe de responsable de área chay ruwanan riki, wawqichallay, panichallay. Así que kunanqa manañam kanñachu excusa, wawqillaykuna, pallaykuna, municipiokunapaq presupuestonchikwan cortaramuwanchik, qullqi mana kanchu, qullqim faltaron, qullqim peseron, cortaramuwaptinchikmiki manaña kanñachu, na, no hay, wawqillaykuna, pallaykuna, nichkaykichik, hinati kunanqa astawanmi kay presupuestokunata hatipasunchik. Aunque ripukuchkankuña, aunque niwanqaku qamqa campañatañam ruwachkan, kaynachkanku, aknachkanki, no importa, wawqillaykuna, pallaykuna, imaynam qayna wata seguimiento ruraranchik, chaynata ruwasunchik, chaynatam puntamanta ruwananchik karqa, rikaw. Pero a veces riki manataq riki huk ruraykuna kaptin riki mana chaytaqa piensaykuranchiktaqchu, rikaw. Y kunan wata rikaw, desde chawpi watamanta rikaw, controlaykurqanchik cada mes, cada bimestre rikaw, seguimiento rurarqanchik tanto un gasto, tanto un gasto, tanto un gasto. Pero alcalde ni uyariq tukuwarqanchikchu, funcionarios ni uyariq tukuwarqanchikchu, hatillinkichinkuna piñakamuq. ¿Ah? Hinaspa yanqa insultakamuq. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna. Kunanqa kaykama riki rimaykunchik kay noticias nacionalisman yaykusunchik. Chay presupuestomanta tukurunchik, ¿ah? Así que ya no hay excusa nichkaykichu, wawqillaykuna, pallaykuna. Así que alcaldeta exigiychik kunanqa presupuesto kakuchkan qullqi mínimo para municipios pequeños 2 milloncitos. Y para municipios grandes o medianos como Vinchos, mínimo, o sea, 5 millones para arriba. 6, 7, 8, hasta 10 millones, no sé. Chaytaqa ya MEF ñachiki rakinamunqa sapa municipioman. Man chaytaqa wasunchik. Ya kunan kay noticias nacionales yaykuna pallayku yaykusunchik, pero manaraq chayman yaykuchaykuchkaspa. Kay distrito Quinoa lawpi wawqillaykuna pallaykuna sector Salwaypata nisqanpi carro wikatikurusqa. Kunanchalla kay willakuy chayaykamun quni quniychalla wawqillaykuna pallaykuna carro wikatikurusqa. Kay camión chay accidente de tránsito ruwarun kay sector Sayhuapata, distrito Quinoa. Ñas personal salud chayarunña atendichkansi chay carro carretera patallanpi waqtamparusqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspansi mana ni wakin carrokuna pasanantapas dejasqachu. Mana dejasqachu. Chay accidentekuna kachkan siempre llaqtanchikkunapi. Bien, kunan eso pasasunchu wawqillaykuna pallaykuna. Estamos sin presi pues. Ripukun qheri wawqillaykuna pallaykuna ripukun. Congreso de la República chay censuraron chay tayta violinista José Jerita. Ah, wakinqa riki incluso redeskunapi publicasqanta qhawarqankichik, uyarqankichik pajeri nispakuna sutinchaqku rikaw. Simplemente kay programapi sutincharqanchik violinista. Censuraronku wawqillaykuna pallaykuna. Ah. Kay tayta Jeri qayna punchawkuna incluso nirqa, ña ñuqaqa risaqchu, ñuqaqa presidenteñam juramentaron, ñam presidenteña kani. Ñuqataqa manam censurawanqa hurquwankichikmanchu, vacanciawanmi hurquwanki. Imaynanpitaq chaynata rimarqa? Porque ña hasta qayna punchaw voto hayparurqaña kay censurapaq. Pero faltarqa voto kay vacanciapaq. Vacanciapaq faltarqa. ¿Ah? Vacanciapaqqa 87 votos mana chayman hayparqachu. Ya faltarqa yaqa chunka votocharaq. Chay chunka votota mana riki kay fujimorismo chaynata y wakiqkuna quyta munarqachu. Pero rimarqanchik kaypi wawqi, incluso kaypi rimarqanchik. Aw? De que kay Jeriqa manam presidente de la Repúblicachu, payqa congresistam. Tenqa imaynanpitaq kunan palaciopi tiyachkan como presidente de la República chaynawantaq arí, incluso diferentes medios de comunicación publicanku, incluso firmanpas kachkan rikaw, José Jerí, presidente de la República del Perú, niqraq rikaw chay leykunapi. Eres presidente interino. O ima chay interino, encargado simplemente, wawqillaykuna, encargado. Presidente encargado, como tayta Castillota hurqurunku, Castillo hurquruptinqa vicepresidente yaykunan, mama Boluarteta hurqurunku, kanñachu sucesión presidencial. Chaypaqmi iskay vicepresidenteyuq rin, rika, huk huk vicepresidenteyuqllami yaykurun. Kay Cerronmi querirqa, antes Cerrontañataq rika, chay ley riki mana permitirunchu. Tinkunan riki Congreso churayku, hinallaraqmi kay Jeri kachkan congresista, es presidente del Congreso. Como presidente del Congreso dejachayku hinaspa riki como palacio mana riki kananchu abandonasqa hinaptin dejachaykuspa palacioman pasarqa, qatiqninta dejachaykurqa rikaw kay tiyanaypiya tiyaykuspa llamkachallachkay ñuqañataq palaciota rirusaq chaypiya kay Perú ninchikta michiykaramusaq nispa rin riki wawqillaykuna pallaykuna. Jeri chay pasaqkuna, por ejemplo, Merino, Sagasti paykunapas igual wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay Jeri niq, no, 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 ñuqaqa kay kani este presidente, juramentado como presidente. Mana funcionarunchu. Hayka killanmantataq ripukun simplemente tawa killallamanta, wawqillay, tawa killamanta, huk semanachantinmanta. Llulla llulla kasqanmanta kay Jerimiki kay Somos Perú partido rikaw ni ni hina kastankunamanpas mana mallichiyta munasqachu atiyta, ni kastankunapas ni munarqakuchu kay Jeriytaqa wawqillaykuna pallaykuna. Ahí paymanta grave kachkarqa iskay chay chinokunawan parlakuykuspa favorecinakusqaku. Y chaynallataq chay pasñakunata palacioman pusakuykuspa chaypi tukuy tuta imatay chay ruwakurqakupas, aw? Seguramente puñukurqakuchiki, pero mana chaytaqa riki yachanchikchu. Pero imatam tukuy tuta ruwanqaku. Como jovenkuna fiestata ruranku, upianku tukuy tuta hinaspa imakunataqa juerga pues. Aw? Entonces chay iskay mana allin rurayninkuna kachkarqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunan imamantataq hurqurunku chay chino asuntomantamiki, chaytamiki pakaypaq pakachkarqa. Aw llullakunawanraq chay chinoqa mana ni Españataqa rimayta yachasqapaschu, ni entendinakunipaschu imatay rimakunpas nispakuna. Pero wawqillaykuna pallaykuna chay llullankunata hayparachikun, hapirachikun, rikaw. Kaypi, a ver, uyarisunchik chay partichata wawqillaykuna pallaykuna, uyariykusunchik ya. Gracias, señor presidente, queridos colegas. Es importante recordar, presidente, que a diferencia de otros países, el Congreso de la República no elige al presidente que nos representa como país. Por eso es que el presidente en nuestro Perú es elegido por voto popular. Y en esa línea, el Congreso de la República ha designado un presidente interino que es un congresista y que en su momento y hasta la actualidad sigue siendo presidente del Congreso de la República, pero encargado de la presidencia de la República. Motivo por el cual es improcedente la vacancia, pero sí cabe la censura, porque los congresistas tenemos el reglamento del Congreso de la República, equivalente a la ley. Y en esa línea se aplica el reglamento para retirar al señor Jerí del cargo. La estabilidad política lo generan aquellos profesionales con experiencia y también con moral, algo que actualmente carece nuestro país. Chay wawqillaykuna pallaykuna claro y claro. Manan kay constitucionninchikman hinaqa congresoqa presidentetaqa akllanchu, llaqtam akllan por voto popular. Pero chayna kachkaptinqa imaynanpitaq kay congreso wischunakuchkanku, hurqunakuchkanku, kay Castillota hurqurunku, Boluarteta hurqurunku, kunanpas Jerita hurqurunku. Kachkan yachay con partichampi rika constitución partichampi hurqurunmansi congreso. Y congresotapas presidenteqa wichqarunmansi, pero chay partichakunata miki chay congresota presidente wichqananta chayta miki borrarunku. Ah, pero ichaqa congresos fácil tuiq. En caso de Jerí y kunan kay mayqin yaykurunqapas como congresista hinaptinqa paykunapaq solamente es por censura. Kay presidente del congresotaqa hurqunakunku por censura, mana por vacanciachu. Porque watan watanmi paykunaqa nombranakun kay congreso umalliqta. Ah, congreso umalliqta watan watan wawqillaykuna pallaykuna. Tinmi paykunapiqa simplemente funcionan chay censura nisqa. En caso Boluarte, paypaqmi necesario karqa vacancia, censura y su vacancia. ¿No? ¿Por qué? Payqa riki chay voto popularwan anki hatillinkichun kaspapas rikaw, porque Boluarteqa rikaw hatillinkichun kaspallamiki asumirurqa presidenciata. Chayna kachkaspapas necesitaqa rikaw chay vacancia nisqanta. Mientras caso de Jerí solamente por censura. Chaynaqa ripukun. Pero kaqaya defendiqninkuna kasqataqmi kaw, por ejemplo, Ana Segarra niykurusqa. Kachun cuestión de orden. Amaya chay censurataqa ruwasunchu, sino vacanciata nispa defendisqaku. Mama Keikoñataq Fuerza Popular manam apoyasunchu kay censura contra Jerí, manam cómplicechu kachun kasunchik kay Perú ninchik desestabilizanapaq. ¿Qué tal? Gracias, wawqillaykuna. Kunanqa chaynata nin imaynataq mana Castillota hurquy tiempoqa mana chaynataqa nirqachu ama hurqusunchikchu Castillota. Imayna haykaynapas riki llaqtapa akllasqanmi. Hurqurusunchik hinaptinqa desestabilizakurunqam nispa imayna mana nirqachu. Chaypaq Jesusqa rikaw imaynata haykaynata ruraspapas Castillota hurqunkichikmi nirqa rikaw. Y congresistankunapas nirqataq llamkachkanchikmi. Congresomanta leykunata tikrapachkanchik kay Castillo runapaq. Ya, brazonchikkunapas Poder Judicial, Ministerio Público, lliw chay cada uno llamkachkanku. Mana huknin funcionarunkuchu, huknin, huknin, huknin llapan chay sequykurqaku rikaw. Kunanñataq no queremos desesta. Yanqallan chay mamallaqa wawqillaykuna palaykuna. Incluso riki kaypi tayta Aliaga, Aliagapa partidon umalliykurqa kay censurata rikaw, paykuna partimanta entregaykurqam riki huk huk listachata riki chay censurapaq. Porque karqa qanchis, qanchista presentarqaku mana hukllachu, iskayllachu, kimsallachu, sino qanchista kay Jerí censuranankupaq. Ya, uno de ellos es partido de Aliaga. Tin Keiko chayta imanintaq? Manam bancadanchikqa kay qiritaqa hurquchisunchu. ¿Ah? Kay, más bienmi kay Rafael López Aliaga títere de caviares nispañataq. Caviarkunapa brazonmi payqa. ¿Qué tal chay caviar rimay manay kunan izquierda ruru chay kanñachu rikaw desde lápiz chay Fujimoriswan watanakurusqanmanta chaypichu prohibinakurunku rikaw. Hinaspa kunan caviar, caviar, caviar. Ahí está, Aliagallata rikaw. Tukuyta nisqaku. Bueno, chay peleonku hinalla kakuchkachun rikaw. Con tal que ama ni Aliagapaqpas botonchik kachunchu wawqillaykuna palaykuna. Así que chaqaya tayta Jeri ripuchakunña kunan punchaw. Hinaptinqa pitaq reemplazanqa, pitaq cambianqa, pitaq yaykunqa paypa rantin wawqillaykuna palaykuna kay presidencia de la República encargakuq. Chaypaqmi riki hina kay congresistanchikkuna rimarinkuña rika como Susel Paredes. Chay paypa riki chay caviar, chay LGTB gay chayman pertenecen ay mama Susela. Allin warmicha, pero warmi masinsa gustan payta. Pay imanintaq kaywan compartinchik yaqa lliwpas. Perfil del nuevo presidente debe ser alguien que no robe y no mienta. Ama suwa, ama llulla, ama qilla. Kay programanchikpas chaynatan qallarin y chayna runatam necesitanchik wawqillaykuna palaykuna. Hinaptinqa ña kunan tarde, como ña Jeri ripuchakunña, kaqay wawqillaykuna palaykuna paqarin miércoles akllanqaku musuq presidenteta, musuq presidente del Congresota en realidadqa. Musuq presidente del Congresota porque kay censurawanqa kay presidente del Congreso kaynintapas saqirunñaya kay Jeri hinaspaq kutichakun como congresista de la República. Pasñankunapas yacharqaña, tinchik ya asesorninkuna niykurqaña, ya vacarunqaku mejor renunciachakuchkaychik nispa rika. Chay pasñankunapas riki chulla chullamanta ripuchakuchkarakuña. Aw. Entonces, ña riki kamasalla niykurqa ya. Listaykichiktaya presentamuychik hinaptinsi kay lista kachkan ñuqallaykuna palaykuna tawa lista. Lista 1, lista 2, lista 3, lista 4, incluso karqa lista 5. ¿Ah? Ña oficialía mayor del Congreso, ari chay, chay, en vez de secretario ninata, rikao. En vez de secretario ninata, oficialía. Paykuna ukupiqa chay terminochakunan chay rimaychakunama kan. Ña niykaramunña. Ñam kaqaya presentaykaramunkuña listankuta, incluso kachkan ya documento firmasqaña, mana chay papelllata churaykamurqanichu, pero kachkan rikao firmasqa papelkuna. Y chaypi niykuanchik pitaq kachkan Héctor Acuña, Mari Carmen Alba, Edgar Raimundo y José Balcazar. Pero kachkarqa hukpas wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq kay José Cueto. Justamente chay listamanta rimaspaqa kaqay rikaw kaypi churaykamusunchik, ahí está. Aqay kay lista kachkanña. A ver, chayta uyariykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. En directo ya la Oficialía Mayor del Congreso ha oficializado estas cuatro listas, cuatro candidatos que aspiran a la presidencia del Congreso de la República, y hemos visto que en primer término se ha colocado el oficio de segundo Héctor Acuña Peralta de Honor y Democracia. Al costado está el de María del Carmen Alba de Acción Popular. Luego está el de Edgar Raimundo del Bloque Democrático Popular. Y cuarto, el de José María Balcázar de Perú Libre, que fue justamente uno de los últimos. Pero un detalle no menor es que faltando 2 minutos para las 6, ingresó un último oficio a las oficinas de Oficialía Mayor del Congreso. Este oficio era el de Silvia Monteza. Ella iba a ser la quinta, sin embargo, lo que hemos podido leer en este oficio, compañeros, es que no se procedió a aceptar esta lista debido a que ella misma lo firmaba como vocera alterna del Grupo Parlamentario de Acción Popular. Y esto pues también evidencia que no hay un consenso en la misma bancada, porque ya en un primer momento se había mencionado y se había presentado el oficio con el nombre de María del Carmen Alba. Y de esta manera entonces las 4 listas ya quedaron oficializadas. Son 4 aspirantes a la presidencia de la mesa directiva del Congreso y todo esto se va a resolver ya el día de mañana en este pleno. Ahí está. Ña laqaykamunkuña, publicaykaramunkuña. Paykunas umallinqa kay presidencia del Congresota. Porque kay Rospigliosiqa vicepresidentellamiki del Congreso. 2025-26. Entonces, kay Jeririki lluqsikun como presidente del Congreso. Y de paso, dejachaykun Palaciotapas, wawqillaykuna palaykuna. Kunanqa akllanqaku musuq presidente del Congreso, mana musuq presidente de la República-tachu, mana, mana, sino musuq presidente del Congreso. Pero imataq pasakunqa kay kunan mana kanchu presidente de la República. Hinaptinqa kay musuq presidente del Congreso asuminqa presidencia de la República-ta. Chaypi iskay juramento kanqa, rikaw, como presidente del Congreso y ratuchallanman, rikaw, ratuchallanman asuminqa como presidente de la República. Kaqay wawqillaykuna, Héctor Acuña, Mari Carmen Alba, aunque Mari Carmen Albaqa ñam karqaña presidente del Congreso. Repetinanpaq deqaykunqakuchu imaynacha. Aw, porque incluso rika paypa atiyninpiqa karqam achka sasachakuykuna wawqillaykuna palaykuna. Payqa riki yaqa gamunal hinañam qhari tukuspan riki Palaciopi tiyakurqa, Palacio del Congresopiya, mana Palacio de la Repúblicapichu. Aw. Chaynallataq kaypi kachkan iskay wiraquchakuna, Edgar Raimundo y José María Balcazar. Balcazarmantaq rimachkarqanchikña, Mari Carmen Albamantapas. Mari Carmen Alba Balcazartam chay sutinchachkanku nispa. Como kunan kay congresopi entre izquierda, derecha atipanakuchkanku, hinaspaqa no sé si Balcazar asupinanta dejarunqakuchu imaynaya. Aw. Y paqarin chayta qhawachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay Jeri hurqurusqankuwan imanintaq kay Fuerza Popular, Patricia Juárez nirikaw, se consumó golpe parlamentario. Primera vez kay Fujimoristakuna riman chayta. Desde 2017 manta, 2017 chaymanta pacha kay PPK hurqusqankumanta pacha hamuchkarqa cambio, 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 wawqillaykuna pallaykuna. Manam chaypi kay Fujimorismo ukumanta uyarirqanchikchu golpe parlamentariotam ruwachkanku niqta. Más bien paykunam chay golpe parlamentario tanqaqnin karqa. Seguramente Jeri kasuchakurqa rikaw mama Keikopa nisqanta kayta ruway wakta ruway más fiel niq karqa rikaw. Kunanqa huk y justamente paywanqa kay elecciones allinta apakunman karqa munasqanman hina, pero kay yaykuqwanqa tumpata riki elecciones mana paykunaman favoreceq hinachu kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso nichkan riki genera inestabilidad, desestabilización. Chayraq. Yanqaña wawqillaykuna pallaykuna kunan chaywan kay elección tiempomiki nispa upallarachiwayta munawachkanchik riki aw chaywan votochakunata ganaykuyta munachkan aw. Ya fue, ya fujimorismo wawqillaykuna, ya fue. ¿Ah? Kaqay tayta Jeriña riki ñaqa tuta, ñaqa tuta, tutachaykuqtaña riki aw. Ripuchakun incluso ministrunkunawansi aw hasta riki chay mikunachakunata upyanachakunata vinochakunata chay bocaditos ninku chaychakunata mikuchaykunku hinaspas abrazanakus aserispa avianakunku. Ña ripukunña. Jeri despidikun ministrunkunamanta. Así que adiós tayta Jeri. Paqarinqa mayqin ya paqarinqa mayqin ya kay tawanmanta. Incluso kachkarqa suqta chay huk warmitaqa mana yacharqanchikchu porque akllachkarqakuqa mama Mari Carmen Alvarichun chaynataq José Cueto, chay Cuetotapas presentarqaku ma, pero imaynanpi chay Cuetota mana aceptarqakuchu. Chaymanta chay huk warmipas risqa, paytapas riki mana qamqa vocera kanki hinaspayki imaynam kikillaykiqa candidatiankiqa nispas mana aceptarunkuchu, mana chayqa pichqa candidato kachkanman karqa kay congresopi. Paykuna munachkanku kay presidencia de la Repúblicata mallichaykuyta wawqillaykuna pallaykuna. Ojalaya kay cambio kaykunman allinpaq. Ojalaya kay cambio kaykunman allinpaq. Sichu mana allinpaq karun hinaptinqa bueno imanasunma aykanasunma chaynapaq chiki aw. Chaynapaq chiki wawqillaykuna panichallaykuna. Bueno, ripuchakunanchikpaq pasachakunanchikpaq wawqichallay panichallay. Kay yachaykunata yapachaykullasunchik. Chinapiqa ñas wawakunatapas rurachkanku chay Chinapipas y Japonpipas, chay chay genéticamente modificados nisqanta. Manachu kawsaytapas ruwaramurqaku? Genéticamente modificados sara, papa, llapan kawsayta ruwaramunku, principalmente chay Monsanto nisqan pertenecen paykunas chay genninman churaramun hasta markantapas. Mana pantanata riki chay pakaramunku markanta chayta riki a través de ADN riki kayqa ñuqaman pertenecen kaqaya markay kachkan. Imaynam kay carropa marcarunku aw markankuna riki kachkan aw y manachu puntata kunankama hinallaraq markachkan uywayuqkunaqa caballota vacata marcaruqku aw kay runapa wak runapa ninan ama pantanakunanpaq aw markayuqkama kaq. Anchaynamiki kay genéticamente modificado uywachakuna y kawsaykuna karqa, pero kunanqa runamanpas chayarunña. Chaqa investigador chino niykurun o payta niykurunku wiraqocha uchku wasiman ripukuy imapaqtaq kay genéticamente modificado runata wawata ruwarunki nispa. Incluso resistente al VIH, VIH pas manas hapinmanchu kunanqa chay maqta resistente nispa riki chay pasakurqa kay 2018 watapiraq investigador chino He Jiankui pay riki publicarqa públicamente payqa anunciakurqa mana pakarqachu nin riki ruwarunchikmi sulluta manaraq riki wawaraqchu sino sullullaraq chay sulluchata riki wiksaman churarunku chay wiksapi chay wiñaynin tukupananpaq. Chaytam rurarunchik. Es un avance científica nispa. Pero chaywantaq nirun imaynamá runataqa genéticamente modificankichik, eso no es ese es antihumano, no, ese es antiético ninku rikaw. Pero kunan chay harkakuy kachkan, pero kay ciencia avanzasqanmi hinaqa chaykunam kanqa, ¿no? Incluso chay cyborg, famoso cyborg imataq runa llapa imankunapas kay fierrowan churasqa, chay prótesis hina riki, pero mana prótesis. Chay peliculakuna kachkan cyborgkunamantaqa. Chay Googlepi ñitiykuy cyborg imataq chay, imayna ruwasqataq chay. Runa rikaw, ñutqunqa runa. Pero chay ñutqunman rikaw, kay umanman imakuna lajarunku, brazonkuna chay robotña rikaw, brazonkuna, chakinkuna, imankunapas robotña. Chaynakunam chay ciencia avanzachkan wawqillaykuna, porque chaqay kay 2018 pi chayta qispirachirqa, kay 2018 19 pi watallanman niykurunku kay Jianjita, wiraqucha Jianji amaya chaynakunataqa ruraychu, manam allintachu rurarunki, mejor uchku wasipi tiyakamuy nispas uchku wasiman mandarullanku wawqillaykuna pallaykuna. Watallanman, watallanman. 3 años de cárcel, pero kimsa watallapaq. Ña kunanqa lluqsikurunña. 2018, 2019, 2019, 2020, 21. Ña lluqsiramunña wawqillaykuna pallaykuna. Ña cumplirunña sentencianta. Y kunanqa hinalla siguichkan chay yachasqanman hina wawqillaykuna pallaykuna. Chay investigación científica hinalla rurachkan. Uchku wasipi tiyasqanpas ni wanachinchu. Kunanqa chay enfermedades raras nisqankunatañas qatipachkan. Ñuqaqa riki aunque uchku wasipi tiyarqani, pero manam dejasaqchu chay rurayniytaqa. Hinallam chay genéticamente estudiasaq, cambiasaq, modificasaq nichkan wawqillaykuna, panichallaykuna. Chaynaqa kay kamalla wawqillaykuna pallaykuna kunan programallanchik. Paqarinchik hawan hawanlla kachkasun, paqarinqa ima cuentowanñataq ya suyanakurusunqa. Payñam presidentenchik nispañataqchik, aw. Y más bien paykunapa vidanmantaña rimachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kuna ichaqa ripuchakullani, pasachakullani, a ver, revisaykusunchik ima saludllapas kachkan. A ver, saluditos para Denis Choquecawa. Martes Carnavales, ari, lluqsiykamuchkarqanchik a través de frecuencia 100.5 de Radio Agricultura Cejalambras y 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Y chaynallataq riki, lluqsiykamuchkarqan a través de redes sociales, plataformas digitales. Saluditos para Raúl Alvarado, Dionisio Ventura, Denis Choquicao, Fernando Guamán, Flores Espinosa y wakiqkunapaqpas. Kunan ripuchakunchik, ripuchakunchik, pasachakunchik, wawqichallay, panichallay, puñuchamusunñaya. Tukuykunña, rimarininchik, rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.